गाड़ी नंबर 12605 पल्लवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस चेन्नई एग्मोर से पुदुकोटे मार्ग से कालीकुड़ी जाने वाली गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर आ रही है। Passengers with kind attention please. Train number 12605 Palawan Superfast Express from Chennai Egmore. Department announcement box by கவனத்திற்கு ரோடு 9 உள்ள குட்ஸிற்கு கார்ட் பாக்ஸ் போடுவோம். Department announcement box by கவனத்திற்கு ரோடு 9 உள்ள குட்ஸிற்கு கார்ட் பாக்ஸ் போடுவோம். Department announcement box by கவனத்திற்கு ரோடு 9 உள்ள குட்ஸிற்கு கார்ட் பாக்ஸ் போடுவோம். வாங்க அந்த சைடு போ.